Horas manugot madihita sa luhut na damang dainang, nang songoniha ang gipinaribot di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Iya renungan singkat hita di manugoton, imabab sa pulupitu na marjudul Ale-ale na sumurong. Dung majahabab na sa perjolo, persia duau na gabigudang giot mabaskusukun songonon. Sada. Molo Kristus maringanan manang mangulu di bagasan hita. Buasa gudangan ngulun halak Kristen na sumanguman manadang songon ngulu ni Jesus nguluna. Napaduahon. Molo Kristus mangulu di bagasan hita. Buasa gudangan parangulun halak Kristen macay gali. Jala madabu tu dosa. On sada suku-sukun na dapat roha doon yan. Molo nimo alale muna ima sahalak na mora. Jalan na gumogo di Indonesia. Toto di rohakku pe. Gabi na mora man yan. Jalan na gugo. Songon ali-ali mi. Atau morsongon ido. Buasa hita tunggali. Jala ulo madabu tu dosa. Edang naung ali-ali tanah sumurungi Jesus. Masalah na ima. Kristus naung mangulu di bagasan hita. Dan secara otomatis mangula di bagasan kita. Adarang su Jesus mangulahon. Perjul sahali. Ikut tabayad doha bersiot tatu ibahna. Terus doi songot tikin tersilang Jesus dia penersilangi. Adarang su persia hita tu ibahna. Tung suadang dogunana tu hita. Di halo mau tuhat do. Asa hita madalani perengulota mardongan hapersia tu ibana. Ala hapersia unido padumon hita dohot debata. Hiado di parwaon hamu tung nama saya hatop do hita mangalupahot debata. Molotik kusude ursatta mardala dohot denggan. Buasa detikki hita susah. Jala putusasa. Di sido hita marningot Tuhani. Jalan molotay ngot Tuhani. Natabaya ko pe ima sahalak na arong di surgo. Gabe hirana lupa hita. Yang ku Kristus debatai mangulu do di bagasak kita. Tasal po sabing do ibana. Jalan mangidopang rupiot tu debata. Sahira na macay daudoy di rohatta di surugui. Jala pola sampai sipata hirana suadong ibana di rohatta. Alani do tung macay perlu situtu asta paingot diri tasadiri. Nong adong do paraleliot na tugu do debata. Paraleleon tung na macay komos. Tapersiajari majo surat Galatia 2 ayat 10 b sa denggat-denggat na. Di simandok rapon Kristus ido au tersilang. Ado lapatan na tersilang rapon Kristus. Buhama boy hita tersilang rapon Kristus. Haru Kristus mata dipersilakon 2000 tahun adon setubuh dope hita. Tung pesoboy hita dipersilakon marhite perdagingotta doh Yesus Kristus. Boy do hita marsiajar mangula hosca di bagasa pikratta. Dumulai hita manjalu Yesus gabe sipalua bongot Yesus itu rohatta dan bobi hita mandok iba manang au. Ala saunari nung nga adong be ali-ali na sumurong ima Jesus di bagasan rohatta. Mulai sa tiki nung nga tersilang beau jaladang adong be au. Jadi mulai tiki nadong ima hita manang hami Kristus dohot au. Galatia 2:20 patorakot dohot hata. Indada au be na manguluin waing.
Kristus do mangolu di bagasanau. Mulai nung tatanda Jesus siga besi palua, iku marsiajar do hita lamar pikir jalaman dok hita. Dang be iba manang au. Mulai tiki iku marsiajar do hita mga dobi sude hamaulon ni parngoluon rapon dot ali-ali na sumurung ima Jesus. Naung adong maringanan di bagasan rohatta. Galata 2:25 dog dada au be na manguluin waeng. Kristus do na mangulu di bagasan au. Ya mangulu pian waeng di bagasan daging, mangulu marhiti-hiti apersiaon di anak ni debata. Nama koholong yau. Jalan mga lihot dirina, humokop au. Doho tata nasing, tungpe Kristus mangulu di bagasan hita, dang nagabi aktif ibana mangurupi hita. Sape hita mameakon hapersiaot tatu ibana. Hapersiaon na diok lison, dang hapersiaon na berjol sahali. Tiki persia hita tu Tuhan Yesus Kristus nagabi si palua. Hapersiota tu Jesus dia penasilangi, mangaleo na ngoluan na baru tu hita. Ngolu sa liling-liling na. Jala, mangalehon Jesus Kristus, nagabi ali-ali na sumurung di bagasan rohatta. Hapersiaot tu Jesus si dia penasilang, holan sahali doi terjadi. Jala, idang perlui diulak-ulakon. Ala tiki na ngadong di hita hapersiaon tiki Jesus juga besi palua hita. Jesus si gabedongan manang ale-ale na sumurung di hita. Hapersiaon si songonon ima hapersiaon tiki persia hita Tuhan Yesus Kristus. Dohot naniulahon na diha penarsilang ala ni sude akadusatta. Hapersiaon na didok di Galatia 2:20 ima hapersiaon na ikonarong dihita madala ni ngulu siya pare. Hapersiaon ni ikonarong do dihita sa terusna marulak-ulak muse dengan tikki la mga dopi hamaolon di ngulut taon. Hapersiaon ni ima hapersiaon di bagasan Kristus na mangulu di bagasan rohatta. So tudosan molo tikki majahabi beli hamu molo hurang mangatusi atong ikon hatop mahamu mangido pangatusion sian ale-ale na sumurungi ima Jesus. Dohonat tama Tuhan Yesus hurang mangatusi doau. Ale dia tusi hodo saluhutna. Urupi maau. Leon mapangatusion sian ho asawatusi ayat na tersurat di Bibelon na hujaha saunari. Mauliate Tuhan Yesus. Manang malohurang bisuk ko lama bayan sari keputusan Roma ho tu ale na sumurungi ima Yesus. Manang dok masongonon o ale tot di berbadia. Dang adong bisuk dia mabayan keputusan na tikos. Hodo no bisuk sial saluhutna. Urupi maau. Leon mabisuk mi saunari tuau. Alay ko mabake putusat doau saunari. Mauliate madiho ali Tuhan. Mulatung madabu ho tu pangujunan. Roma ho tu ali-alim na sumurungi. Lama jalo pangurupion. Dokma. Tuhan na madabu doau tu pangujunan. Jaladang adong hagugo diau. Mangalo pangujunan on. Urupi maau. Jalaleon habadiaon. Do tagugo tuau. Mauliate madiho ali Tuhan. Maluhurang sabar hamu mengadopi halak na asing. Manang situasi. Manang keadaan. Roma hamu tu ali muna sumurungi ima Jesus dokma. Jesus jol mana hurang sabar doau. Alay yang goho tunggok hasabarod do. Urupi mau. Leon mahasabarod tuau. Mauliate ma Tuhan.
Malu subarani do pihamu mabaritahon barita nauli manang injili tua kahalak nasing paido mahabaranion. Malu dang adong diho akka hatanana yang hatahonommu paido ma asale-ale na sumurung mi ima Jesus mangaliaw na hatana denggan hatahonommu. Ibana do ale-ale na satia jaladang hiya mga cuaon hita malu persia hita di ibana. Gudangan do ala Kristen hola mabota persia tu Tuhan Yesus di hawa benar silang. Asa dapotan hangulu seliling-liling na sajuk. Ala itu masayotik do hala Kristen na mangulu marah persia tu Yesus na adong di bagasar wana sida lau majalo hanguluon na badia jalan na marhamonangan diganup ari di bagasan nguluna. Gudang do hala Kristen na persia tu Yesus alay holan na manggar akadusana di hawa benar silangi. Alay tungotik do na persia tu Yesus lau mangurupin na sida mangaluak kadosa di namadalani parang nguluon sigano pari. Ay salak na manghulu di bagasan hataluod doho sa tikos na iko di bagasan ngulu na marhamonangan ido dumenggan di bagasan ngulum alanung nga adong ale-ale na sumurung Jesus diroham. Hata nauli na buhay pa surut-surut di basar rohata ima. Jadi kepercaya hita jala menjalu Jesus gabe Tuhan jala si palua di rohata laos ditiki nung ngadongan jala ale-ale na sumurung be Jesusi dihitaro di saliling nililing na. Mulai ate madihamu namang dainang siala nong dibigi hamuna renungan na jepekon. Sape tunapajuppa hita mo siya marsugot. Tuhan Yesus Kristus ma mamasmasuhita sa luhut na. Mauli ate.